Buksan mo uli. Buksan mo uli. Yung ka lang. Tignan mo muna kung aapoy. O, sige. O. Oops. O. Sige, okay na yan. O. Okay. Okay. Alright. Sige. Dali, tapon eh. O, sige. Bus, o. O, bilog na ngayon. Kanina hindi bilog. O, bitaw. O. Hintayin mo. Pag ganito gawin mo para lumaki. O. O. Wag. Lalaki nga siya. O. O. Ayoko malaki. Gusto ko din maliit. Sige. Hintayin mo daw mag-bubbles. Pag nag-bubbles na. O. Nagbabubbles na ba? O, dahan-dahan lang. Hawakan mo to. Hawakan mo. Ayan. O, sige. Dahan-dahan. Para hindi masira. O. Dahan-dahan. Ano, maganda na yan. Oo, sige, angat. Baliktad. Oo. Pangit pa rin eh. Dito sa akin kasi pangit. No, hindi sa akin. Okay na yan. Baliktarin mo uli para maluto. Baliktad pa uli. Oops, pisilin mo. Pisil. Bilog na oh. Okay na yan. Oh, sa'yo na yan. Oh. Oh, tikman mo muna yung luto mo kung masarap. Oh. Ano, kukunin mo?